Singa tambo binaka. Singa tambo binaka. Nakaira kachuna bola ni aisia kena wase ono sabulu kaono tikine ru sabulu karua me baka satu e matangu na loma langi bou kena bura-bura bou kausada kaba sakaya ko coba satu baka talenga kina na no mundu kawa kena dangu ia mena bula endua kadaba na bula kandua kama ina singa tambo endua kadaba na singa tambo kandua na lako mai na tamata kelenga me ramai dhuba e matangu sakaya ko coba singa tambo binaka na lu kaluwe mai nungu tale na kalunga tena kabi binaka ni kuwa meu mai ngusu ni kaluwe na kabi binaka ni kuwa me mai nungu tiko na bosa ne wiki nda baki ki wikenda kele sarna luwe ni kalu enda sema tiu mai ena kabi binaka ni kuwa tomanda no na kinda baki ruto na le tolu bakalu no tiko tambu mai loma langi ena kabi binaka ni kuwa kosa kinda baki tiko na nonda doni vembuli na kalu lebu kwa kambuli na loma langi kena bura-bura wika kelenga sa sine kina viva nua kira talenga era sati kina kau kinda baka tali tiko nonda turanga kanondi kwa kambula nangoni turanga ko chisu karisto ena kabi binaka ni kuwa kau kinda baka tiko nonda doni vitumberi na vuni kandina kwa na tumberi kenda na wika kelenga indina na kalu lebu na yalo tamu ena kabi binaka ni kuwa kau kinda bakira talenga na lewi loma langi era tiko bataki kenda na kabi binaka ni kuwa bare tukuna na wasai na madhi wasetin kawalu tikine rusanga bulu ena tikina sa songoni bataki le rua sele tolu ena buku ni azagu raida kau stati kona kenda tumali ngone kemni na wekani ngone tugu ni viva taundi taki ki weekenda na lube ni kalu ena kabi binaka ni kuwa ena vanua tatdambe kina ena vano ndaba solo kakana kina vano nda songoni batakina inda tabuta na dhana daba kabina binaka ni rasati ko bataki kenda ena kabi binaka ni kwa kanta mai sema tiu kina nda wekinda baki da kinda bakira ena kabi binaka ni kwa nungu talenga na kalunga tame kinda baki kemuni kele sarna lube ni kalu koni sema tiu mai ena kabi binaka ni kwa ena viva saiviti ena veia sai bura koni sema tiu mai kina mai vanua tani ena vanua koni sema tiu mai kina singa tambo binaka kau sakinda baki kemuni na loloma lebu ni kalu kau sakinda baki kemuni na vekinda baki baka loma lange na singa binaka ni kuwa enta baka binaka ni tamai sota tali no ni serau ena kabi binaka ni kuwa na tegibudi no na singa tambo binaka na kalu enda rongoda tiko na domuni kali weekenda ni nona singa tambo ena baka tambu italenga mai loma langi enda na ndau songo ni bata loma langi ena nona ena vi singa tambo benda ndau baka roko ta keno dan ndau ni vemboli kanda baka vina kina na kabi binaka ni kuwa enda mai sema tali tiko na nona sera enda mai garaba anonda kalu lebu ena kabi binaka ni kuwa tu kalunga talenga na kabi binaka ni kuwa mena kita baka tiko na bulangi to kaya na kabi binaka ni kuwa tala pani kami kinda baki kemnya na mara kena bola binaka kami baka binaka taki kemni ena kabi binaka ni kuwa niko ni sola tiko na nomuni ngauna kena baka ndio tiko ni tuku bola ni kalu koni ndo na numi kema mikina moni wata mai na tuku bola kibi kima mi wanga taki kina eni utoti sakani ngonongo kakemi baka bina kina kibi kemni ni bibaru taki tuku na kalu kila no muni mbula moni ndomo ni kali kamo ni kali tuku baka ndomo ilebe ne utoti sakani ngonongo kome tukina na kabina kani kwa nukinta baki kemni ena kabina kani kwa singa tambu bina tala pani ka kinta baki kigo tukina na tambu kakita baka tali tunga na bosa ni kalu na mai bonga weekend na kabina kani semberinda sema ni wei
nanda pulang do kaina kabina kan ko sure tikenda ena banu anda ndenda betiku kina lolo sombuna ulunda bobo na matanda kami dua no nanda masu mendo sama sumanda kemuni coba na tamai ke mami bakalo malangi kalau lebu kalau kau wana kalau kangka kimami mai tutale no muni serawe na kabi na kanikuwa ni samai zawa ndona singa zawa tan na keni tabi keni zola kimi baka vina kina kibi kemi na kabi na kanikuwa baka vina taki di mami kaluna no muni ve tango maki na no muni ve marroi na no muni value taki kira ni mami bola vina sawa lebu ni mami kalu na ve kaya huni so ko ni vota mai ke vi ke mami na singa vina kan ko me ke me vota kina ke me baka vina ka tinga kina ke vi ke vina vale usara de mami kalona no muni loloma kina no muni ve maro vina savale ni mami kalona ka vina kan ko kiwa mi mai kinda baka tale en dua tale ni mami singa tambo dua tale na ni mami na tale no muni singa tambo ke me veto kan kina vota ke ni mami kalu singa biki mami na kaukawa singa biki mami na wakasama singa biki mami na kilaka ya kia mi sa vaka nunu sa varap tak ngani ni mami bola ki wekem ni moni vi varu taki kimanu moni varu taki kimami te ko me kimami zaka yang ngani loma moni turanga na otu tisaka di ngaunongo mi kiami do vono taka na kemni tuku na vi vano so kemi bola kina kavaka wasibi ni mami kalu mi kiami do koko wati ko kima min kanga tiko na kena tuta kita kuna loma min kalo na no muni vosa na kabi vina kanikuwa na viko na no muni talai no muni lumuti kemi sa tamborani vi kemi na muni vosa na bonga na kabi na kanikuwa kama gunya lo muni zengu bandi banga longa tataka ni samaka na vi yalo andu tuwa rabaro longa tumai na kabi vina kanikuwa ni vi varo taki ni vi vaka taunde taki kila ni mami mbola kiwe ira rabaro longa tumai na vata tale so na Facebook na YouTube nem kalau kem sa tambori rani vi kemi na kavina kan kwa moni vi so tabi kina moni vi baru tai kina ani mami kalule bina savali una vata vina kongo mai ulida na bosa ni kalu mora rama mai kina mo kina mata vale digital evangelist ni mami kalu sa tambori rani vi kemi kina linga ni vilu taki na rombulo tal pani vata kei Master Navi talai mami kalau kem sa lambori raya di kemi na kavina kan kuwa ebi vaka ukuzabu takiti ko na nomni uku vakalo malangi ebi serau ni ko moni serau ni rote ko merolinga kau wati ko linga ganga atengu birote ko ni tegu vaka alo mai ve kemi mero ngusulo ulau mero va lele alo mero lesunga ni kemi kemi mero kau wati ko kangkanga na nonro kali vaki ko vaka domo levu yani oto tisaka ni ngau nongo mami kalon rambola na vinga rabi kem zambora di kem ni nambola na ita save na ita sevu ko te ni tamanoa ninge pa ona ta te non rambola ro mata bu vale ni viso tavi ni varo tai kem ni mami kalon kana kavi na kani kuwa ikimami na do vito ko ni taga te ko ni mami kalon ninge vi varo tai vi vasina ti ko na vuku vakayalo mai kem ni moni vi varo tai kina ni mami kalon na savale na kabi na kanikuwa kem sa labora de kem na maliolala kena va rabuta kina no muni vosa ninge sama kana maliolala di mami kalo moni vi baru taki kina ni mami kalo le ko saka na ni mami masu na kabi na kanikuwa mausa zamba ni vi kem na varu ko roka na vaga moli kina vaga munduo ninge alo moni bokota saka ni mami bala bala ni sili sabe kem saka mena no muni ratali kem sa do ka masu community su ni mami turanga kalau saka menema mi bakambola amen nakasula saka nangaunong ko kibi tala depan na sabali naka singa tambu na be kem ni kesar na len matu vali en kabin singini ku anta babri bena kaninda rani bisemati en kabin ku en da bolire talla bosani kalo babinata kani daran may tomanatan na ken na wasiti ko na vatekla na wasichin kava ka autority umay na boli vatekla na mataka na to na runa singa na mataka
ka tul nama kabi na kena tarai na boleh batik kau babina kana bong ni sing ni kuah da sama redeti ko na katul itu ni yang lo sileto itu ni ocho chini ngau ka rikan bibi meter na buli kana itu ngo ocho chichi ko ni bevaro ta kini kelo weekend na lewi pura-pura and na ocho chini ngau na na tolu na dawi kalau lo malai kila babina na be na matalo mai sana teule recording o sana punau sana singi teach wango ona hono takatala na series ko me pana mother and na nede to Hope Studio kau bambota ni kento to saran siya takaya bakai bunang goto takau chigo ba teaching nanto tan tal na kena yalo ni sana le taka ba bunang we lewu kina na appeal kanga to kina bunang ndo lewu na kena appeal tak na itu ya na ulutang batongo na le tur na Hope na okela ni sana rambai lewu sar na kena siya taki na itu sabuli de tu mai nanto na ngongo nembaleta na boli patekila da mai rede tu kina na kena sami pata kila ka te buki na beka na ya na ocho chini ngono ngonda sapa ka chunga na sara ya le da sare de ti kuna beka samber mai na buku ni bibande ta chuni bosni ko ken to buli de chuna boli patekila ka kina na tigine tu no wasentu sa kalongat ko sa wilika maroni kila rongo da indota ni nda wilika dota na mukila kimba wilika moron kila rongoda moroni vakantina bate libuna ka entar ni wilika libuna ka entar rongoda ya menda tabuta karoni kala mendarani vakantina ka kena uchucha mo vakambota moroni mbulaki ka chune volta muni sabola kana kena ngona ngona tul ni waswasilile kuni vatekla na wasi chingaba en mother la ko mai talambek nga ersana puno tachikina na patekla na wasi chingaba wirakete na youth i buru-buru todo ni non dalu te buru-buru todo kero ke navi kero sabante tachu na ilabi non rebunau madalo mai mi ersana baro kina na dorbu kena ngoneleo na non da youth i buru-buru na resource baru teki mai na general conference en focus chico na patekla na wasi chingaba karena puno chiki na dorbu kena ngoneleo en lomani krona madao en matai karun madao ni novem ya kento sa babinak to sa olak sar ni adaba nungo na muan ni to biu se chico kasar karusul katoli ni mbong to baka samtam de sa karusul katoli ni mbong se karusul katoli ulutang to rede chico mai na patekla na wasi chingaba na mbong ni ko ya to sana rede na tukutu ko etiko na katoli tukutu ni angilos gona ni to ultang ni ko the third angel's message ni katoli tutu ni angilos wate kina non rabo sota na tamata ya lo sabso tana rede ke rochu na mua ni be talano ninta rede na activities ni setani dana rede talenga na sana chuko kina na kalu wate ke irna no na tomat sanga tuzo kana non tana rede chuko na talano na tukutu bale te baka chuko be induite tagi chuko na be kaayado na buru-bura ni bala na buru-bura ne setani wate ke era murichi su na bola ni batekela kento sa rede tingman na vida na tikina liwe asa murir to na katolang ilosi sa kaya ng domoleu tagi chune tukutukungo nandina chiko kina tukutuku ni mbula kena rusa taumo kaya baka na tamat sa bakarora buwan man kena na matakau karawatan na baka takil-kila na andrena siya nalingana nungunu ko na wani dunro ni kalo ko sa sobaraki kasi ni baka wai kena bil na dunro baka raw tagi baka lewu talanga buka wanga kena solifur matandra na yung ilos sa kena mata nila arit o mas tanabi na rando kilabi na sentence structure reta na posong ongongo na it's a joining words na bosa mata na baka nana no kalito mandamay na reta na baka nana no kalito mandamay tiko na tikina dio kina tikina tini non baka roro ko na manu kina mata kawe na itala no ay lumay sangke mata bata na posong ongongo na bala to ira sing ni bedu kina mata kau kina manu
kaina kair na pakamatei. O ira era du kina pakaroro kina manu-manu, irango era nangunu na wani dundu ni kalau. Ya ira era siang ni ber pakaroro era pakamatei talaga. Siang may buwana kalau era pakamatei may be ira na itongo ko duba kina manu-manu ni matakao. Iya sagay kaina ki endota ni nanonra endota na kumukumu e waritagi ke. Gongo na nanonra bosota na tamata al soso. O ira tamatal sosawa era sengin be duba kina manu-manu kina nona matakao. O ira na tamatal sosawa era na sengin ngunu wana wani dundu ni kalau. Arai to sangay redi kira na posa na joining wo juga ongongon. Kini pambela bakan duindu takira na tamatay alo sosawa. Mabir erna duba kibir na sokalo. Don gutaro na betaro na kabini ko. Kakuni redi chuka na tugutu to asya chini ko me tugutu ka information. To wala mo redi ko chuka ni talanongo. Kena nanguna wasi chuka ni kena tugutungo. Dosa torra. Nanguna na tugutungo asya ni binakata me evokachi ko tali chuka ni sangay lotubo, iku sangay sudubo na pakambota, sangay bobi ko ni tugutungo. Tugutungo asya talinge evokachi ko mo kondo na ngoni lilay ana pakambota. Rodo ongongo na rapusota na tamatay alo sabsaba. Na itugutungo sa lako tiko ay buru-buru na uchochi ni ngonongo. Na uiranga na yalo sabsaba erna rawatan ng bulan tamunto. Uiranga na yalo sabsaba erna boli batikila erna lako duruma na ngaunan rendre. Uiranga na yalo sabsaba nirna singnibe duba kina matakau erna bagamatay. Uiranga na yalo sabsaba jinanga nirna bagamatay. Praise the Lord. Erna tuda kame nanon rin bulung-bulu. Baleta na chisu era muriti ko sa tuwa na indol kay mati kay mbulu na suleviro ko na nambula na kay tawa mundo. Praise the Lord. Era ba mati nga physically nang unong ko baleta nirsi be parko kina mo mano. Iya era ba kan duindu taki may beir na lewe bunga e buru-buru. Iksa rediko kaya ko siya nga ni wili beir na dubo kina matakao. Siya nga tali ningay ko nangay wakaji ko mo lotu bo siya lotu makao siya daw. Iko sa nandun nanguna ni kuwa. Ni ko ngay zoom chiko may ni ko sa nandun mo kati ko ni ko duwa na yalo sabsaba. Full stop. Yan na ray ni kalo. Beira erbaro tekir chiki loma lang yan ucho chini ngono. Sa tuike ko ira sa bakang bauta na vosa ni kalo. Katoro tinga na bakang bauti chis. Sa kilay ni sarana ko rasing ni beduba kina matakao. Rasing ni beduba kina manuman. Yan na bita na ulutang kento sa tarachi ko mailu. O ira nga realo sabsaba. Those who are keeping the commandments of God, bakang bota na po sinikalo, ka-authority ko na bakang bota Jesus. Siya ngwala ka niya ka, redir tungo, iya ka orang wata ento na po sa milo malang saka, sa kalong at may nangunong ko, kwarsa mati na nirsatu bata kinatura. Eta be, tuko ni chuwiki, o irang ko kwara mati, na buku ni nora sinibe bakarokaro kina manumanu, kina nona matakaw, na bang mati, ngay kanibol tamo, na nonra mati, vi bakalong at ataki. Praise the Lord. Natigina tingka tolong ko siya machi ko na chiki na diwa kina tigina chini. Balat nirna ko matei. Irna kune kalunga ta balat na daw nira tuba te ke chisu. Kembala irna yalo sabsawa. Era tuba te ke chisu, era bakang bota na bosa ni kalo. Era toreti nga na bakang bota chisu. Many. Kila uvina kata muka na thaba na namu priority. Na thaba gubambi imbitaka na wuli to ka wati kongo. Alo vina kasawo chinango ni lotu be murmuri da be murmuri tunga na lotu gua sa sing ni tuku menda be murmuri tunga ke dan du ida kata kata kenda baka tamatean tua sia da be na raw ni nonda na da na ya tuku er nimbula kina no mumbula kina no matabuan gona buno sa fokus kina na buli ani boli bata kila osi na wase chin kaba kila ba vina kina dona mbakingo usaka nagu biwa se jingo wasa karuni kena didi kuna bata kila wasa chingaba nimber ni duru mena fu wale platform keto sa didi wochi e tol sangul ka tol na ulutanga batango verto na neto leoni zone yo pa vina ngosa me adabo na karo sangul ka tol nimbongi na kena sa tawir bagaro madalo mai sana tawir bagatolu ena hope sana puno tak kila usaba ambo to pa vina ngwana kalongo sa tugu ni wocho chiningona dona ka umaru taga kina na kaloya. Eu sa kerkera ba mama so se chunga nento lesoni ni kwa. Do redi ke mo do ni kwa. Ni kwa iksa do mo bakande ta ka ko tali baka titinga ta ka ni ko sa tamata yalo so so. Ni ko sa tamata baka bota na boso ni kalo o tora chunga baka bota chisu ni kwa
entoran bole mo lako bata mo tu bata ke chisu ena visinga singin kan singatam ke ko nanu mo ngai sota bi chisu ngana sebe school na singatam ka wa kololo me mo wala non tala bolut na tu bata ngo e Na. kani non ta kana bata non ta lako bata non ta daga bata ke chisu ena visi sa ngona bunu endo donu mesa dan tambiki non ta raya na kabini ke ko irungo era nganga ma virto na kelulas right to sana reda vida na oira o bangta suna poso oira. Here is the patience of the saints. Ngongo non poso na yalo sabsaba. Sa tuike kuarsa those who keep the commandment of God and have the faith of Jesus. To sa reda oira ra murechu na buna wetini commandment sa bangta suna poso entole. Er murechu na buna wetini irungo er boto kachu marayalo sabsaba. Sa siya nga general tunga may na itugtug ni batigila. Sa focus sa baka tambakin dua nga na wala ni tukutuku we ira baru tagi chilo malang na baka toka mera al sabsaba na murechu na buna witini ni kalo karatoro tinga na baka mboti chisu. Ke to san gerida konteks liumai ya kasadunrun na ngatalebu wana lewa kala kiye na bibala ke na boni nona kawa sa toro tiku na buna na boso ni kalo katoro tinga na itukutuku ke chisu. To sare oiranga na yalo sabsaba oirango oira tarachu na buna wechin to na reida oiranga na yalo sabsaba era bota kachu ko mera remnant oirna kenabo nga oirna yalo sabsaba balatana da o change bata ke remnant ro marochu na commandment areda na bio kanichu ki ia to sanang kay reda ke oiranga na kenabo ko hernando an ro basang kabano undol ko chiko ena bata kila wase chinga ba ko kento sa to ro ultima ke to sare da mande irna yal sabsaba nga irna kenabo ena ucho chini ngongo ero maro ro ro chigo na buna wetini ni kalo karo toro tigo na tuku ke chisu right to sare reda ko to sana bita bata na yale o irna na tamata yalo sabsaba ena tikina tinkerua ena wase chinga ba o irngo na kawene le kento sare da uchango Wiranga na kaunele wirna 144,000 na wase chinka wati kina endua. To se kemala sa tolu na ikumukumu wakati wetu wirna tamatel so savanga wirna kawania leo the remnant wirango na 144,000 nada berra da kabati era pakambota na bosi nikalo era tortinga na pakamboti chisu karatu wata ke chisu. To saridi ke na kawina katamiuka na kasabe kachu na boli wata kila siya na bosi nikalo wikento ng bong ni kuwa na dui zaka taki ko ba tama tendua me vakila ni satu mata ke chisu ni ko ngau ni sala va ke se senga chikuna na mu quality time o iko se senga tu mata ke chisu sember ni do zaka chuna bi wasin ko da bo santola singa tambuchi ngona reality ni ka ube ka chikuna ke sember ni dolo singa tambu iko tu ngona tan go tu mata ke chisu se Kembali ko singi wara ki chisu nan tewu ni singa tamu na kayo ko. Bibinga na mo bela ko mena Zoom. Kila ke ko bela ko mena Zoom ko se activity based tunga. Se didi baki ko tunga na program se nga. Na no mo be ka ni bata ke chisu me sa didi baki. Ka ko ni batara na program ni lot me didi baka na no mulot. Neni. Kena no baka mbota. Ndore na kenan duindu yo be ka chisu. Ka ko ni batara na program ni lot me didi baka no mulot. Bakatara na no mubebe kani bati ke chisu me didi baki ko na besi bata chisu etu kuna do tawas tani ngame biau nada do na senga ni rawata sara indonaka do tu biau kana tu beke mundo do tawas tani biau seng sara indonaka andora ko uve ka chikin go boli bata gila satu e parte ke wirna yalo so sabango era tu bati ke chisu kemala tu bata era sema tu bata be chisu nambula ni masu mesa day have a quality time yana be mataka Wiliki baka waso mana bosa ni kalo. Tebu ni singa tambo tebu bata ke chisu. Au saka uchi ka kuni baka tarana program ni lot me didi baka na mbaka mbota. Me didi baka na mulot. Na no mubewe kani baka tamate ando ke chisu. Oya me baka tauta gitu kina na quality ni no mulotu ke na no mu baka dina take chisu na ucho chini ngono. Ke na ucho chini baka tobu lebir na yalo sabsaba. Right ngona nakatulu chukun ni tutung nengi lo she
Veira erna buru-bura, leu-leu buru-bura, erna sokolo chugu wana ngata, damu-damu ya wa setani. Buru-bura erna sokolo chugu wana manu-manu kwa lak mai waitu ya wa Roma. Buru-bura erna sokolo chugu wana matakau ni manu-manu ni Roma. Gua kento tarasa tarawa chugu mai. Buru-bura erna sokolo be Roma, nir sarawata na yada, sena wil-wil ni yada ni manu-manu, na ono-ono, ya na kame mbalechi Roma. To sa redi tu kena yala ko to daging gor na matakau ni Roma sa ikuana Sunday observance. Dona singa tambu ni tevor, singa tambu singa ni bakai bola tam. Na yada Roma ko na 666 ko to ya ko ta kay setan. Berto na yala alo tol chungo na yado kina na worship na sokalo. O irna yalo sarsawa erna sianga ni be baro ko setan, se wana manu-manu, batana manu-manu ko ya wanga tak setan ni mai, se na matakau ni manu-manu. Dona reiva, o irna el soso erna bate girto na to lepiri urto undurto ya. In epoca nesa, ke sano muni lewa angori, iya kito na siyang ngani ba muria. Iya kiba kaketo mani mate mandanga, siyang talaga nintora kabi kito. Kila nintora kabi na katamiuka, ni kuwa, sa doon mento na reiva na quality ni lotu, na quality ni bakambota, kento saya do. Sa doon may hinto bate girto to na to lepiri. Abi ang boli kemuni sangay dam kalawo may. Kakuatal ni kao usang kay lutu mai siang ni kuwa na ready ko me bakata kinto berto na tuli pirungo kesala ko mai na totongi mate death degree saya tu mia kay doesn't matter kiketo mate mandanga sing vitalia nga bikito yana parta tu na quality ni bebe kani berto sa sema tu kina buana kalo emen ko ka kina ya ka kuni ba to na program ni lot me didi ba kana mo bakambot kina mulot na nomu vekani na musiama ni vekani wakta mateando ni vesing ko ya me toso etu na nomu bula ni bakan dina ni vengarabi na lutu na ucho chini ngono Meni. okay Tawa. iko redi ko berto na tul na bossa chugo iko wili chugo mento berto na 144 kento sabuli do chima ngo na matai ni bitu na ulutanga ya na matai ni wasi-wasi, ni kamba-kamba ilong malang. God is preparing a people. O iranton ro wasabul kabanon do le arbato kai chiku nira, siang ni lasu ara siang ni dala. Kembala wira era saint. Wata bi kun nandu na kenabo. Kila ngona kaya barata ka kede chuna boli bata kila. Ngona bunu sandun me no mi koredi ko kin. Na no muy tobo, na no bulan bakayalo. Sando don me wili tu verto nan donan ro wasam kapanon dolu se ndona kenabo se oir na yalo sabani boli batagila to sana puru retango ena kabini ko rabo kada bi ko yalo sabsaba anjene ni sakachi gono yung dudun mo sa yalo sabsaba se anu mudala me batagirto na 144 das se ni kuni ngusumu na lasu rabo kada boya ya na lesoni au sana puru bangole kento ni kuwa betike sakane bol tambo iranga na yalo sabsaba erna siang ni sokalo bisetani ke na manu-manu ke na 666 ke na matakau ni manu-manu to na buli de man derra boda ya wendu meu do na yalo sabsaba ena dona ngon leli sawo china ngon me matiki na prince diana asanga i me lore ko me canonize taki na bolotam bo canonize me recognize taki ni bolotam chikuta lele ni bolo credible and darani okata me bolotam bola arbato kita na apocrypha lebutal na ibola bolai erani okachi na ibola tam ya ko nga canonize ta ko nga sa denguvi ko kende to onso ka vida na ibola kende to sa metor chungo me ibola tam ya abak sangara imo prince diana me canonize ta kini bambala me erani okati ko me ndo na saint me ndo na yalo sabsaba nakange bak sangara ingo at least meron na taka mana me bakador prince diana sanang kay rauni okacho ko mendona Saint Peter, Saint Mary, Saint Paul. You have to perform at least 2 miracles in order for you to be recognized as a saint. Ini kuwa na kami ni kuwa to na reda na tabe kanibol tambu me rauni yado kina indo me saint. Praise the Lord. You don't have to perform a miracle. The miracle is already be performed for you. O yuko matanga sa dona daka bi bakurumbi tak sa daka wachtu na bukumu ya na buna na saint ngo
Oiko na thingoma vakani lolo me na kaibini ko na siang ni taka gini dona. Praise the Lord. Sebab iyo. Sini kai mata kabi na taka mana mungai. Right. So na thawi kala metu na thakau. Kalau bina ka kuni reidi raya reidi. And huna to sana burung lebongo in order for you to become a saint. Wang dono taka na murai. Wang dono taka na wang bota. Wang dono taka na lomamu and huni posini kulo to sana burung lebongo. Na luvengu mosulia na lomamu kiwi yao. E me pakambota ngana nongu sala namata. Na thawe kere chuko loma lagi. Na thawe pakamasuchi kuchuki na loma lagi. Dona reto koe makanta munda mchuka na loma mu. E anga na punu e tuki chuki no chisu e na watakila waseto tine rosang. Singi tuki toko e na katumba ninto walutu ko santolo. Singi tuki toko e na ndora katumba talivai. Na katumba ni loma mu e tuki chiko kina. Na luvengu mosulia na loma mu kiviang. Rongo da nongu kaidi ni tuki o sa kaidi bakando mailo dona reta na boli batakila dona posea e baka yang taka tol chuko na ngilos na kaidi bakando mailo kaidi ni besureti kaidi ni loloma ere tengo sulia na loma mu kiwi ko ka ba mbota ngana nongu sal na mata samen don rotol sul kadiwa oni ndi kevia una kalo moni kila na lomang moni baka tabule ka kila na no moni lomang Karaita sentona itoba davia o katumberi au na sala ni mbula tam. Ke dombita man na konteks ava buli chubi kem dona on sebe school mo dore da na yala al rambo lebu ni dona chikin vol tampo ke mai na yala al rambo lebu ni rona chikin go. Rongo rovita mani ko ro wasa chiku. Ro millionaire ro tui ro bakai tutu lebu ro. Yere na bunu rosa le viva un chikin na kalo lebu na yalo tampo non robo. E rawa ni tuvi ko na tutu lebu na yau lebu na koko lebu na loma mo e bebetu na matenika. Na mata mo lako sesi. Ko yana ka kende to rani reida menendo to na kabili ko. Na da bebe ka masuchi ko chukin na kalo na kabili. O sa ka uti ka kuni reida menon rani tukutu ko irna barrongo chiku mai na dota langona sena ngonongo. Reida ni tukutu ko menu mai na kabili ko. Ka kuni me la kumbali chiku. O sa ka uti ya tuba kini bula dawa. Yenda ka manda ngaro na beta maningo robutu ni ro baka tutu baka tui ro ya ro bakila na proses ni ngoni sala merau tora merau ronin donu kina ena mata ni kalo are tongo na lubi ngo mosile na lo mam ki ka mbota ngana gusala solomoni na mata buku tondo e boro na tabuna buna menta sulekin na lo manda buana kalo Filipai ruat cinta tolu ni sai koya nakalo sa daga ena da lo mamundo me bakana no na lewa bina gona buku ni kalau na wisdom of God me daga na lo mamu na kalau iya dawa na no pat mondo na kita ka kita katala iku mo corporate mo shema yani kina kaya ngandrevo lo malai na kaya reida ki lo malai bi ko na kaya bini kuwa mo shema yani kena mabala iku na rani shema ba suli na lo mam ka ko ni mborong belata na lo manda kaya na romana wasetolu enda wuro bakalewe na lo manda enda wuro na beka ni mbulongo sulia na lo mamu huwa na kalo laibu na kalo me daga na elomu ke na lo mamu tali na baka na ruongo na tapna pun daga baka lebu kin na kalo na lo mamu shena elomu Italia kana ke mure rai totoka Vambo ke en ramata kina kaitu na lo manda mento na screen lebu ngai virta giki na rei ni tuba kini alo chuku weekend na lo manda kenelo ona maruta kuna besaro duko ni so embeten do si batare mundo se on mengo ya avambo tayo na ke baga sama tama na kagum do baga sama taga tu nakakung do baga nan tu kin baga le wada megi matana tagi naka iko baga nan chikin ko ba sama taga chungur ngai biundo na screen le ya vambo ta kem do nan do bata ke yau Nakaka chairman chinkavitu diwa. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? And I wrote to my sister ka kaya
liu ni sebe school. Ya nangon kay virta mekin nakabu ni tuyo lo mana endora screen lew. Saka nga ni volotam. Santa wi bakai sini do nga na tamata ka 100 vinak ko de mekilera. Kila wena kata meu kai ni kua ka kuni punita kana lo mu kena lo mamu ni kua. Balatini rai mo lo mala rai baska. Na londa kena lo manta ni kua. Isa ka ni voltam it's deceitful and desperately wicked. Na wicked na londa. Ka kuni pakandoni. Yana kuna ka kini voltam kenda do rede tunga no kenda esya ka pakandoni dal. Era dala kenda na tamata. Oi ko nga ondonu tunga. Oi ko nga ubinakat. Yana nabi bakai sini nga ni alo ya. Kenda reda iratani ni radha enda wasam bedi tekir mbalateri kuni kuna numotunga ni kubina. We are right in our own eyes kane voltam ya. Ya na ndona rai bakaloloma, ya na rai ni tebor. Nda bakatala itu kina ka bakaloloma takatuna lomanda kene alon. Ya na rai tango. Eu sabi babina ka bivana numbe kentoni kuwa. Iya nir sabi na kata mera kilati ko nakalo. Gos ni vos ver na kay matentisa wer na iden. Go vos ver na lotu bakjiu era ngarabo nakalo. Iya nir sabi na kata mera kilati ko nakalo. Sambitir nakalo mera loma pakatani mera kita na bika sa siyang ni kili-kili keir. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to reprobate mind to do those things which are not convenient. If they ire tuma, pakai weekend they lom. Right. Retana pos tungo. And even they did not like to retain God in their what? In their knowledge. Nir sabi na kata mera kilati ko nakalo. Dotain, abu na kata muka endo nakalo. Lewikin tungo to sa kilati ko nakalo. We had a lot of information about God. Adon? Enda sa kilati ko nakalo. Yan nataro binakamutar. Nanomu kilaya sa translate mo rani bakila nakaokila kwa usa apil maikina na matay ni bida na chicken o sa bakila chiku nakaokila seko kila wale tunga kepa kwa iko kila wale tunga nakalo en na bakatara me adobi kuna loma bakatany betu ko kila tunga na bosini kalau sing beta kabikin doka na kilaya merania do mo bakila Nano musaliva kila ya kwa sa nivo toka chungo men knowledge. Nano mukila that's just information. No mukila na itugu vinaka tugu bo usarongo tungo. Se kila se level tunga ni kila. Ningono iku sana liva kila kina. Iku sa tor na kau kila. Onge thaka taki ko moron liva kila na kau kila. Ya kepa kau sianga ni na bakila chiku na kau kila. Nakalo ina suli ko mo loma bakatani. Reprobate mind. Ana puna ka kino chisu elewe punga era laku mai na singa ko era ke ka turanga senga liu ni wa baka bubuli na damuni seng belembe ka ni wa buna we na damuni baka sema na tebor na damuni na baka ka biro chisu do lako tani ausa senga ni kile kema yangona beleta ni ra ngai ka chisu kemu do sando kita ka ni walda ersa leado ba indona stage ersa loma baka tani ersa da kabakin na kabak sil beleta na da era kila tunga sing ni vakila na kaira kila mer niya na kaira vakila me knowledge information should translate into knowledge na knowledge ya me bisu takana murai no mumbula retana depraved mind evil mind triple mind loma batani do mo baksisil na kaibang dombula ya do kinongo Ninguna nga indo sambilinga tani kina sing be retain ta kana knowledge ni kalo sing be tungana na posi ni kalo na baka na nanu ni kalo na will ni kalo na loma ni kalo ena nonambula dona tobi mate na tobi ko elele na COVID-19 souls disease condition pathos na loma baka tani na pathos ena posi ba kirik tobi mate na soul Dokila nangon na formula ni buli mane ba tebu kumuna bata na das sa ngay tegen dur na kalo ngay denguwa and a breath man become a living soul
dust plus bread equals living soul. Yan na formula ni Bembul. To na ready ke, pathos, tobi mati na soul. Na londa na lomanda ke na yangon, to na dust talaga, tobi mati lang. Tobi mati. Guna tobi mati ni tobi mati, siya na ke ni wali. To na ready na polo lomo ni kanang basip. Ninda sa siya ni retain ta ka na knowledge. Na kainta kila, enda sing ni translate ta ka manta vakila. Dodo menta vakila na kainta kila, so that it becomes knowledge. Menta mbula kina ena knowledge enda kila, menta rani bewe kaini wate kina ke Jesu Kristo. Ya, nikua, rawadava me kona sarenda taka na lo mamu, sorba ka ba uiti na elo mo be Jesu. Daga wase rua, tiki ina tolu sanga vulkavit. O kwengo, uno chungo pita, wakasina iti uchi na yalo tambu, sangai uoti nga, 5 na singa, na nona veta, ro, namudu isong lo kintu e vita, kintu e takita Jesu e veta, endo don mena pakita vita kita sisi, bo sangai uchi nga 5 na singa. Amai vuno uchi ngo pita. Ongo, okoe ongo merakila kina na matanggal todo ko ni Israeli, ko Jesu ongo, okoe ndo wakota kina koveltai, sa lisena kalau meturang kakaristotel nga. Reda, iya nirsa rongoda, reda nakaira kila, dam saya do nakaira kila. Nengono nirsa rongoda, salo doka na elon. Nakaira rongoda ersa kila, nakaira kila ya nakaira rongoda. Nakaira kila ya, siya nakaira rongoda ya, saya do merva kila. Erva kila badaw, elo doka saranga na elon. Asa kabe pita ke ir na apostol sabo ikemundo na biwakani adava mekimami kita. Uno tagi na kubeltai lau doka na elonda. Don reda na posa lau doka ya na matua posa baka biti e baka yang ataki ki lau doka. Na posa baka biti mama tunga na posa baka palanki na posa baka kiriki e boleh kini volta. Ya gua ento na posa ambau matua posa ni baka tagi na matua posa matua baleta ni tigo kina tolu na evana kango. Au wabinako ni watu refugian talanga USP. Endora ka tu kuna polang gereti na ngona keto buli tu kina na kaba kabi. Kau ko na matua bosa siya ni bosa makawa. So na bosa lilibu. Na matua bosa tigo nga kina na A, E, I, O, U na vowel. Na vowel le dhaka bo rona ka. Baka rongo taka na bosa. Baka imbale taka na bosa. Na vowel A, E, I, O, U Iguna reda ke na vowel wi ke evita. Dua, A, U, Rua, Tolu, Va. Baka ndua na vowel tiko. Gikau ko ke sa lewu na vowel tiko na ndono bosa na bosa matua. Titombu na kele balimbai. Tusan ke reda ke. Mai na ivuna ukede da kaba chiko opita ena singo ya. O shikila na ndende ni nono au ni nono buna uchiku. Kanga ukilango. Nili songo ni pata kede na ka da kabu ko Endonga na posongo ngale songo na pata kede na bimbi ke na dina ke na tito muni kai bunu taka pita me do kai kede na lomman re roro de na non respond sa lo do ka na londa na non respond bi pita ni singa o ke muni na be kani adaba me ke mami kita sari bibi na wana na nuko bi kento ni ko sa ando na ngono balabu na non ta rongo bada ba lo do che le bona ngona nda do siwa me da don reta saranga me sona ikale le bola ka sarto me lo monuanga ga lutu tali doka kena mushe chenda doka ndo naika doka ni wango nga taunga baga mga rimburi batal nga la andora ka mushe le weekend e baka sarto nga sona ika lo doka tu baga da ran rotai na lo doka na keni balbal na kena matua bosa baga biti me baga matei na yalo kondo bi baka isini ko ka cherme me lo doka me ran baga matei yana inak nin dali doka e waitui me lo doka mai naika me mate dangeran ko tamai ana matua bosa chico ike ni lo doka yana matua bosa me baga matei baga rusai en donaka baga tule wata ka dala tu na non dambula control taka tu na non ta lako ses
tumbir ke tu ena salam buto nada misalo do kana ela o ngi osi chuna ka bin sing ko sama ande tag menung le record ni mata lo mai samba de boka we bu now o master na be chu ko na gift de teaching é un totalita mo bu no da ke mai na teach ya asagi kabe pita erna posto so ke mun be kan ada me ke mam kita kila wina kata mi ka indoni kuwa ka kuni buni taki ko chi ikur ni buni taki ko na botal na boni bu vale dola bi ko bona kan ka turanga yo no good eu tamata sega ni bina ka kuni mandu atagi ko matana ka longa rongo di ko redi ko tumai buni erni ko buni taki ko be to ka kuni buni taki ko bona kalo o ko na o ko na o chingoto san ke buri na kana taka ba bi o yuko dola bona lo mamu wana kalo ni kuwa na veso da ngani mbula iko kila tu ni kuwa na kadi ni lolomo ni kuwa kachi ko chisu lako mai na ituwa ngani mbula chikino ya una rau ni veso tai bibi ngo to sana borre ngo dola bona lo mambu arre ngona kana boru daka jadi pita bunu tachi na ko baltai gona maten korni dan wasen tu tikin rusuka tul ke rusuka ba to sana borre ngo montol lava na lo mamu bakadava ngoni sala dava momore nirsa torongan ai baka kile ko erna chiu arsa baka sangkarana buku ko erna kai kirisi ia keto sabunu te kriston salo bak kina kobaltai aka er taram bikin na chiu ka sa kalile berna kai kirisi ia berna sa kadibi sara chiu sara kai kirisi na kriston na kau nikelo kena buku nikelo. The cross is the wisdom and the power of God. Right? Ladi talema dan dona sanakan dua. Do kila ngona lewe chuku ni tung ni anglo siletu. Kona na message wa sheju ni go. Ni sambulia na bono ko ena nona ko ka baka tonde taki buru ena nona buku ka te buku ena lo malangi ena nona ya lumatu. Labongo. Beba ungetine al tambu chirmea. Merani bola chirmea na ngauni sala ka ambuli kino ko lo malangi ke buru. Ambule na koko ni kalau kena buku ni kalau kena almatu ni kalau dona rede ke na non dai dauni bembuli o kwetalenga na non dai bakambul na dabe kai di baka chikorto na ngilo siletol na boli patakila menta baka roko be ko ambuli lo malain ke burbura menta baka roko be ko ya ka baka ambulai ken na ko spele segen ni utera ken to rede chikuna mata tung ni angilos menta baka roko menta rere baki rau menta rere baki koya da sokolo bua to na rede na boli patakila sami varita itu kena menta kako ni sokolo na mata kau na ka tul tutung nang lu sa kako ni sokolo kena mata kau na na mata kau ya na singa tampu dala ya na na kamenda bakado da sokolo kena singa tampu dina e baka no miki no kona ndo ni be mbuli ke kona no ndai bakambul na singa tampu dina praise the Lord itu senang kai ready ken do ni tugu bibi be ka be kem do ni kwa na huna enda na sokolo kina hua na ndau ni bembuli kena nonda ndau ni na nonda i vakambula mbaleta na dao na kouko kena buku ni kalau ko ambuli kina lo malanke burbura na kouko kena buku ni kalau o ko me vakata kila me kalibari ena mati ne chisu na kouko kena buku ni kalau ena mbuli iko vakarua so lien na lo mamu na kalau ne sigara ni mbuli zaka na lo mamu vakaboke ko sa vakai yotak maka boke ko santo labi ko kina nona daga na to sabili ko china Filipai na kalau sa daga na lo manda mundo na kita ka baka talenga kina arete na biba kai sini ano chuku weekend ko kenda do bunia tuga torga na koko ni kalau kina buku ni kalau praise the Lord doronga diao do don mendo maruda tor saranga na koko ni kalau kina buku ni kalau mena vabu ibubu taka na ivesu kena bibambumbula takini dha etiku na ndui lo manda kenelo jako se dha tachiko indua alo binaka lo malang se sing nirongo se chuku na alo bida chuko to na gaire totoka ngo o kwasa sianga buana dhala sangi sieko ko me nonda isor ni bolbol da me baka dor kina bikenda na bibaka do no ni kalo ena buku
Reda umbita bata chungo ndo reda bata na kena poso papalang kena poso magabi. Christ was without sin, but for our sake, God made him share our sin. Sorna de babalda, washena non de babalda, dolata non de babalda, in order that in union with him, we might share the righteousness of God. Yalo ndondor ni kalau, yalo sama-sama ni kalau, entara wata bagada. Through union, wewekani, se machi kuve chisu, ena no muna nona yalo dondonu, ena no muna yalo sama-sama. Kembali na yalo dondonu kena yalo sama-sama, mesa mata ni kuwa, siya nika iko kania, siya nika iko dhakawa. Ni kuwa sarakaji, oh kania nakakanango, monarota kinambultam do de kaya. Kani voltam na nomu shemati ko vechisu, nomu kina yalo dondonu kena yalo sama-sama. Kau chisu ndo tuviau, kau no tutel kapi kemundo. Do tawastani mebiau, do kani voltam. Do na senga sar ni gerawata indonaka. Do tawas mebiau, senga na nomu do yalo dondonu, senga na mundo yalo sama-sama, senga na mundo mbula tau mundo, senga na mundo vinak. Do na tunga na buto kena mate, nendo tawase tani mai vechisu. Kena babla na kau pinakata meu ka kuani bakatarana activity kena program ni lot me vivi baka nomu lotu kena nomu baka bota bakatarana nomu vega kani bate ke chisu nomu mbula ni sema ena visinga bate ke chisu me baka tau tagi kina na nomu venga rabi ni lotu kena nomu baka roteki kena nomu baka bota kena reri mai ne chisu. Amen. Ruana matangali sudu. Kila sa ruang anak ken tu ware de chuna bata kila. Right to redi ken tu binakatal ni kuwa. Vei baka na numi, vei baka bui empowerment na itu ke lako chuve ken tu ni kuwa. O sa kere ndo to masula kana elo tambe tu redi ken tu manda baka bina. Raida kawasudu wata mai kenada kasa kuni teki au koti nangu ena ivolva. Kena to ke dengo. Sini wa wili kine endua. Tingi pa bo di kine endua. Kena mapala nangan drebi kine na sudu bakal. Lako main to na itala-tala. Nangwa itala-tala ko. Saki kabi ko chisu. And then no sa kabi ko. Kaya baka siyang ni sudu endua na wai kena yalo tambo. And siyang ni duru rao kena maten tonika. Kento babin minachi ko mataka na ba nito tal nito baptiso. O ital na masing lewu. Amen. So ko kento na baptismal pule pa loto sa kay dol kento na wasa rambo iliw. Wasa bentala itaka waton kena baptis. To babin na kinoya. Ireto go. Na menda sudu bo ena wai kena yalo tambo. En sing duru rao kena maten tun. Right. Kaya tungo. Kaya sanango. Tunduwa bata kena. Pora tambo tukuna. Kento asudu mai ni palapalada, tu kuni tai kena ena da. Kembala kento nangan dreva it's a must. Goda priority go gona thabi kala osanto mo bagan date ki ku kina ni ko. On salvada bi kuna sudu kena bakaya. So arkachi ku ni indu na sudu na wai kena sudu na alta. Ito na buru reda na kabini ku ni indu chuko rongo do chuko na process. Right. Reda ko na ninda sudu may bakaya ngo. Busha bubalo lomo jino kente. Kaya ko sudu may lomo ni lotu, siya ko kalaw may kina lotu. Dorong ata, so bikin mo do na baro chungo do sudu may na lomo ni lotu. Ketungo kito dabi kalaw may na lotu. O kalaw may siya sudu na lomo ni lotu, kento to WhatsApp to, ngana kento i-re-re. Kilay komanda. Yani. Rada na kaya na ko karakarawira. Nina siya ni rawatan na matin tu, kulo ko kaya sa kita ka na bitaw. Sudu may lomo ni lotu, siya kalaw may na lotu, balbal dalib, siya balbal dalalay. Siya nga kaya nga rawatan ng bulat mo. Ito, to break ta ka man. Right? Wa. Ko karakarongo, bikin tusan din dito ka na lomo ni lotu, sa tul sa bulambag no luto may. Dure na balbal da, sa balbal da tu ni lotu ni ko. Bengati tapi ngati ndo tak nat kena bi bak buli dina bolu tu siya. Siya nga. Nindu e dundu e bak buli di bolu tu. Siya nga. Vempa siya nga. Na VC siya nga. VC ni lotu siya nga. Iko bubu e li bak buli di bolu tu. Siya nga. Niko tata indua bak buli di bolu tu. Siya nga. Daw vileti.
Siang tala. Ya ko ngana pal dali lebu ko ndo babuli lebu. Kaya sa mateni. Ya sulia mandabe ko men do na mbaki baka lengutu. Ko ya ngo bakar tu pal dali lebu tu Kila ubi nakata mi ko pal da lo se roka ndamundam. Ya kana ni tikin na siyang rawati kaya nga na maten tunika. Kung ko nakamenda to usaka kin me to baka rachi. Rambe ni rauni kin to dambe chuna sumuni ko kin to ndawdundu. Balata na wakani ndawdundu na saranga na wakani pal da kaya. Kaya sa ndawdundu to batanga ndo mateni ndawda susaw na ndawndar. To wata kaya nga na yabu ni pal da. Koya menta siama be chisu mena baka rusai na yabu ni balbalda. Kera sini baka rusai na yabu. Ena bamba shika chingama ina be balbalda. Da me baka sultu kanilotu. Da susungo tonga na be da china be lechi. De se be seichi ko nga. Kongo ni tuku menda reidi kenta kina kanta tau kala ena bukun raramu ni woso ni kala. Ipiriu diwa chin kawa. Nadaba ya. Ena baka taini be nan rani karisto. Kwa sadambori ko buana kalo ena buku ni yalo tambu ka tau mundu. E ka sianga buana da. Ena sianga beka ni raro sara me hua lewi kina mundu lewa eloma. Maina daga sa kanimati mundu ngarabana kalo umbula. Kate, maina ninte to bidu na chikina usa wilika ochi mailiu. Na yalo ni tamata en tau baka isini. Desperately wicked. Nakalo e daga ena lomanda. E daga bada nakalo ena lomanda. To sa rede ke nan rai chisu e wui levi kina nanonda na numundo le wailo ma na daga sa kanimate mondo ngarava na kalombu. Kemdo na tarma ne ko kabini ko biao. Itala e wui levi bada nanonda le wailo ma na daga ni kanimate. Mai nan rai na chisu. Donangona kito o shell chu bate ke to levi dorto na tal ni olmesh. O daga Bible study chu berto. Do watching to Bible study kitondo nguntie donan belo ikataka oche andona ngono sababu de virto na namasu korto tambor turanga ni umbura kana kakana ko ena no munindra oche sa vararama tegirto na bakasa ko do tukuna manda mai biao na chikini volta mbeka ne volta ni amai mate ochi su ena bugu ni kakan idor tukuna manda biao da beten daga bangata turanga ni umbura kana kakana ko ena munindra ni umbira kana vale ongo ena no munindra ba chukina evil spirit ame mato chisu na buni kakana kena vale che sorli wofe chiko pandon bi para le bata na ngone ambete ravo ki chiko ena vole lotu me demuri na el bela chiko vole lotu umbira kena rani kalo ni rani lan kila bina kata me matata ya na iba buli dala segni ba ko volta nakalo sa kila tu nakakane sabsaba kinakakane tawso Raita naka me dhaka banan rani chisu e vui lewi kina na mundo le wailom. Na mundo le wailom ya na lo mundo kina lo mundo e vui nga enan rani chisu. Matai ni kornida au sawilika woti. Tikina wasendua tikina rusuka tolke rusuka ba. Dor nanuma. Na va bechi na mai kaliwari nan rani chisu. Kendo lang serta. Would you be free from the burden of sin? There's power. O yosa. Ya na va bechi nan rani chisu. Ko e vui lewi kina nanda na elonta kina lo manda na wakatu ni balbalda na addiction ni balbalda na kina da banga ko na numuri kama na toranga nan rani chisu me vui lewi kin na elomu na lo mamu kina no mulewa eloma mai na dhaka sa kanimati mera ni ndongara wana kelo e ruona bosa e wa banga takameda yambuli bata bolo malanke buru ena buku ni kelo ena ko ni kelo Amen. Praise the Lord. Na kuku nga ni kalo kena buku ni kalo ko demonstrate kena rani chisu e wile bikina na mundo le wailoma mai na dhaka sa kanimate mundo garabo na kalo. Amen. Na be ibakaroni alo keda nga kento sa wilika ya e chinkawalo ya na kalatia waseli matikina tinkawalu kay tinkadio. Chinkawalo. Na ndambuta ko na dhabanga na yalo paka dhabanga. Na ivesu dhabanga e toranga na kuku ni rai chisu
Ke mola dono kutaro. Ke kontolavo na lo mamu ni kua. Oron talavo bagata. Pakanga kwa takabutu kwa teken duru tu. Gore ndo dono me nomu attitude ena ve mataka ke na ve akai. Ke ko binakata moya lo samso angori ngana kana takabutu. Me adobo na lesu wa Roma na chisu ko ngori. Ona takabutu kana ve mataka ke na ve akai ke na ve ngona tabanga. Igona reda na teken duru kwa takatu ngori. Singa ke nampo ngoira melo mala ngar ba angori tu. Era teken duru tu bangori. Ela ko may nandun na po sa pakiris na teken duru tu bangori. Prosconio, teken duru. Yan imbalimbal ni bosango worship. Prosconio, worship. Teken duru duba. E bakila na yang onda, e bakila na londa, e bakila na lemanda. Menda vaka kauchikenda sombu. Me vedere nga indo. Arito ko sa nga na attitude ni worship kwa takawatu kwa teken duru tungori. Gori me nomu attitude ena ve mataka ena ve akabi. Ve mataka ke ena ve akabi. Montolabo na lo mamu. Ke na elomu. Kame vakila na ndurumu na engomu. Na nomu sa atiko ena ruku iko ena ndauni ve mbuli. O yuko na kambuli. Yuko na vakila na nomu molmolumu ke na nomu tawayanga ke na nomu ivala. Gori saranga na attitude kuna takawa chiko ena ve singa todo. Ena singa pa ndoni ndona ngona mena talabe da mekina ni aungo sambo ndona ka. En sing talabi na tambamu. En sing talabi na lomamu. Kwa ngangur na attitude. Prosconio. Duva. Tekenduru. Me dedere. Sananga inchine kina vekento na tukutuku na matain tukutuku na ngiloshi. Do sananga ivaka roko ve kwa kambuli loma lankibu. Ngur sananga na baro roko. Attitude ni baka roko. Kwa chungur na nomu attitude ni baka roko. Ni nomu masu. Siya ko masu ndabo tunga. Siya nga sartu mantanga nangono mantanga ni mas quality time siya nga. Kila na lebu na attitude da etiko ve kenda. Da dono menda teken duru baka ngo. Da baka rorota ikwa na kalo da kirea na nonandra. Me sireki kenda mane vesu kede etiko ni lo manda kene lo. Mera ni dono kina nonda soka lo bua. Madi ursu kawan tingna suka walo ngonan rani vela lati bosa libra kena bukun na lebunga me bukodi na non rival bal. Nan rani vela lati bo. Ike kan saya ne bal rama, are. Ke kan saya ne bal rama be ka satu na rama ku koya. Ienta nang kayo daw bewe kani bata. Ana baka sabsabata ike na mana kake dengan rai Kristo na ver. Praise the Lord. Ana baka sabsabata ike na mana da kedenga. Sengisonga na da. Dosa tora. E kanibul tabu na baka sabsabata ike na rai Jisu may na da kedenga. Universal cleansing nandra ichisu. Praise the Lord. Dale lai dalewu. Dave mama dambimbi. Kyo kilangan na danga ikbisuga ikachiko. E toro nandra ichisu me baka sabsabata kiko. May nakakita nga ikunanu manisigarani ko sabsabarot. Yan nandrani biala lachibo. O sa kawachin tolava na lomamu teken duru. Kakuni bude sana no muloto. Torrendo na ngono mo enraba kina no wili bola tabu kina no mas. O sa personalize ta chuga liuna na itutuko be se ta chuga niko. Balata na boli bata kila usa singi reda tal me barota gichiko na lewe bunga. Na kena bonga sa barota gichingo era lewe nga sala rambo lelai mata ngingo rambo lelai erna chini kina mbul. Kane bolota. Ke sa kwaya era bakana singa ino era bakana singa lisu mene chisu. Na ngona ino ambulanga na matuwan. Au sa reda tiko ni kua na lotu sanda donu menta bimbita na lotu ni mata buwan. Kaya ang rana lotu ni mata buwan mula tabo na lako balut. Yan doon sa kilani do sa woli siya nga nakaya tatawali na silibo siya na kola. May nanom do ibalbal si siya do sa rawata mabir nanom donggas. Enan ratale ngay Kristo. Dapat kana laim sa siya nga nindo nakatatikin na kwa sa lisiliw gay tawiw teki murko burur. Do ray ki. Sembera mandanga ni mbula bura-bura ke lo malangi. Sa lisia woti kasakila woti tuna kalo ni na may maten na lami. Kung na nabuna kay di baka chukin na matay ni ang ilosi. Go na ituko-tuko bina kay siyang eternal gospel. Sembera mandanga ni mbula bura-bura sa turabe na plan ni kalo.
nanomu na mai pakambulai, nanomu na mai sirreki, nanomu na mai vakandeta ki mosan nona talakro. Kaito ne volta mo. Nan rango sember mandangan ito yung takyo burubura sa kilatu na kalo ni dona singa kenta na mani mai balbalada na kalo na may bulik kenta tali ena nonandra. Praise the Lord. Right. Wadebe pakasudumi. Dore de pinakana chikin volta mo choni wasen dua tikina tingkato. Ersa pakasudumi esenga na bukun ranangkas. Kembala iko sudumay na luto. Ngona luto ni nitong gas, ngona luto ni tamang ko kitinang. Kaya ni volta mo iko singi ba sudumi na bukun ranang gas. Siya na bukun ni sudu ba kayang. Siya talambiang nga niyo tatakinan na ro luto na sudu bang biological both. Iko talaga sana ako kachi ko tumulot. Siya nga singi ka ni sudu ba kayang. Siya nga balatan ng noraluto may nang gas. Siya na Italia ni tamat. Natama na Italia ni tamat to. So herla tanto tu me burburong ko en dela ni kudu wasa bibi meu kaya. En Italia ni tamat. Unwanted pregnancy so era sing nakita mera baglubeni erge baglubeni nga. Siya nga ni bukun ranangase, siya nga ni bukun ni nonra biological birth, pitata kinana, siya nga ni Italia ni tamat. En tapa sudumi nga ba ta kani volta. En tapa sudumi nga may buwana kalo. Praise the Lord. Na buku ni kalau kena kau kuni kalau ona baka sudumi wo kena ona mbuli baka rua tale kino iko dambi chuni ko. Au sabi na kata meu kaya. Endona ka ona pandren de taka buana kalau mena sing ni taka brawi. Na nom songota tiko na lo mamu wa. Au sa kai o chini ko. Kendona masu kami kamida tondua. Endora ni mbulia mai ni ndabulida na bola ni bata kila wase chinga bato bulida tingo. Na masu ni baka tutus. And that is the prayer of the saints in this last day. Prayer of confession. Ego na red endo na ministry sa to yabuto chugo na bolomat. Sa non to ministry sa chugo na ministry ni bakatutus. Totoka na focus ya. Ya sa kite bunga ni tabut kalaw Ya kanga tali red ke chugo na baka samango. O iko ndambi chugo ni ko e basudumi ko bode. May buwanga nakalo. Nakalo nga bibaka sudumi. Siya nga tal-tal. Siya nga oira na tatake na nana. Enda baka sudumi may buwana ka. Aredan ko. Dolaba na lo mamu. Buwa. Kwe tuki-tuki chuko bang balabo. Kaya chuko bang domo ilebo na bata kila. Daba na takabo kwa kina lo mamu. Au na sulia tayo nga bike mundo na yalo bo. Kono baka durumu kina lo mamu do na yalo bo. Au na kota tani talaga me bike mundo na yalo bato. Kasule bike mundo na yalo bakale. Cerme ka na yalo bichuko bike anda baka isini desperately wicked. Iareda soli. Vakani lo lomo biko endo tal na yalo bo. Kena endo na yalo bakale. Praise the Lord. Oiko baka sudumi mai buana kalo. Dama ndo kila. Doka koni toro baka mamanda. Na mundo suli ke mundo buana kalo. Weke mdo na siya mchima na kabini kuwan do na warozawi kalau kina baptisyo ni mataka. Praise the Lord. Kakuni loku yarata kana baka tuluwa leo nguri. Nguri na baka tuluwaendre chiko burbur mer baka ito. Balata ni resing kila tu na itukutuku tu wasya chungu na bata kila na wasya chinga ba. Kaya baka era kila. Sandona kana loloma leo ni kalau na baka muri kenda tu bambalabu na kalau. Right, ngona tikine kento asawili kama imanta nyalo zo kana loman. Sangai kavir ko pita do bebutuni. Nazam na bebutuni. Na bebutuni ana no mundo la na lo mam ko kento kachi. Dolabi ko baka woti ana bebutuni. Ka kun dolabi ko baka bo, ka kun dolabi ko baka lelai, ka kun dolabi ko baka tikina. Dolaba na lo mamu merao ni zaka na kalo ena lo mu kena lo mamu. Ni kustan dolabi ko ena bulan ni bebutuni. Dava, kosa papitaiso taki o ke mundo yandu ena ya de Chisu Kristo nembo kodi kina no mundo ibolo da kanto ngai rawata na yalo tambo mai sulso do rede na la komeni nikitimo wa kama iliu na menta sudu bakayalo sudu na wai kenalo tam do rede chiguro rosarango na sudu na wai kenalo tam niko bebu tuninga kako tingo mana iba bubuli ndena ke Chisu kenana mai mate
Iku sana baptista kya sa baptista kana wai. Ko ke mundo ena ni sa baptista kana wai sana bokko di no mundo ipal da. Reda. Ka, reda na bosa na ka. Ya na kurni ni kasa e kusa dawi kalo me kinai liu. Ni kusa baptista kana wochi ena wai kando nangai rawata na yalota. Kini mambala ena liu na baptista na wai mo tingoma kina ena pakambauta na mate na bul kina tuta kini chisu niko sarawata ya niko tingoma ena pakambauta sanangai suleta le mo chisu na yalona na yalo tambu me sol talenga usangere le sol ruru ngai sol chisu na lami enda tingoma ena pakambauta kanta na thawi kalawa me enda tingoma ena pakambauta no da baptista ki ochia ndasan kai rawata na yalo tambu me sol weekend. Praise the Lord, Gona buna, dosa sembe kan ikila ko ikenda kete sa baptista kwe Jesu Kristo, enda sa baptista kina nona mate, ko enda sa bulwa taka kina ni sa baptista kina nona mate. Eva kasa baka turu naktali na mate na Kristo na ko ni tamana. Men sa iya ena ivala baka talanga kina ena mbulabo. Are baptizo nembasika mena mbulabo, lako mena yalo tambu mai kuria na mbulabo. Be baka sulimi na mbulabo. Zaka taka yalo mamu na mbulabo. Iku na bua taka mai na bua ni mbulabo. Kwa kaichi na kalte waseli matikina rusa ukarua. Iya na bua. Ni sa chiko na yalo tambu. Na loloma na reki na baka dhegu na pasota baka ndede na yalo malua. Na ipalpal malua. Sa senga na ibu na usathon rubi kina na bekao. Sa karistondo sa baka sulimi kemudo kino kemudo ya dua sa papiteso taki be karisto. Amen. Reta ko na taka ni biba ko ni yalo tambu. Sa kauta ni na yalo ko ya. Tanang basik may na yalo ni loloma, na yalo ni reki, na yalo ni baka dhegu, na yalo ni pasota baka ndede, na yalo malua, na yalo loma, na yalo ni baka mbauta, na yalo malumu, na yalo ni vala malu. Beso bando na spirit. Na yalo bo sa baduro mo bekenda na mwani turang Jesu. Kento na tabi kala, kento na kaya priority na no mulotu, kuni baka waitaka man tanaka kubeta ka. Ka waitaka man tanaka ethaka na kalubik. Na tabi na ethaka na kalu tu bulit na kabini kubit. O kwa na ethaka na biba kabui. Kuni ka waitaka man tanaka lenga nisan kandua, ka waitaka man tanaka na nomu lenga. Balat na kalu tonto ngara ni baka buya na nomu bula na kabini singani. Kasi nga nebu na usado rubikin na bekam. Boro tinechu na kabini singani kuwa. Mondo baka bui mai na elo mundo kenalo mamundo. Mondo baka isulu ena tamata wo o kwa sadak me baka nakalo ena yalo dono kena yalo sabswa nindena. Kana kerba lango. Be renewed in the spirit of your mind and put on a new self, which is in the likeness of God, has been created in righteousness and holiness of the truth. Created, mbuli wo, and ayaldo dono, kena holiness of the truth. Kena yalo sabsuwa nindena, kani volta. Sa tigubi ko na yalo go chubi courage. Masta nabi avartakati na singoya, and Roma washe chinkaro tikenero. Don't be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Me vakabuhi na nonda na lonta na lomanda ilom. Ode me dakawa na kalu me dakadaka na ilom kina lo mam. Nona buku kina nona kokua. Dava mi kona dakawa ni kwa dona numa tal na yalalo ni turang ko teken durtu ke mokota tu na kobeltai. That is the right attitude to true worship. Ane boli batakila. Me tarere baka na kalu da baka roro tai kwa. Da soka lo wa ena bakila na ngo mukena lo mamu na no mulokomi mona tekenduru ena vesinga mataka kena kabi ona ndolawa tiku na lo mamu bua da bona ranika ndo bibana numba lewi rador bukena wana lewa ena rona bos. If you want to have victory every day and ibalu ni binaka kena da, you have to surrender under the foot of the cross. Eka turanga torna logo na lomagu kena ngogu today. I'm surrendering everything to you. Ena be mataka kena be akabi kyo bina kata mo rawata nanganga ni namula ko wati ke Jesu.
Karuni boson do banga taka virador bo kinona le on dombuli reka. If you want to be filled with the Holy Spirit, you have to empty your heart. Ka turanga. Sing ni batara indona kame baka tulo ataka na ilong ni kuwa. O kirenga mo ni vasine tia we na ilong ni. Mataka kena kami. Surrender kerea na bibaka sine chini alo tambu kina no mbola. Tona rei na taka ni alo tambu. Era kota chiu mai na vande itaka chiu na yalo ni bibaka samsava taki na yalo dondonu na yalo samsava kina no mbola kina no mbola. Tembola ke ko binakata mo ndo na saint ene voli bata kila. Endodonu mo kerea era ruku ni kobel tainan rai chisu me baka buena no mbola kina no mbola. Kila ni sa tombo kento na ngona usa botal tu ibita no kusalai do sa bambot me sa roti kento binaka na kabisi ni kuwa. To kila ni sa rani bosa be kento na kalole na lo tambu ena kabisi. Ananto sama tanon Tomasu turanga chisu ke mame babiri binaka ni yalo sabsawa na yalo dodonu e siani kaya taka na tamata. Oni dawi kalau kina na kalau lewu de loma langi. Oni viva sulumi na mbula na yalo dodonu na yalo sabsawa. Ka ke torre ni soli wali mai bekem. Turanga ni sianga ni baka sora rata ka turanga na ni mamindingi. Oni kadhi era domo malua. Oni tuki baka domo ilewu ena lomai kimani. Bala de kemuni na kalau yalo binaka na kalau ndo sota baka nende. Ena nomuni wara kimami na kalau. Kimami buli votale mai bikem. Iko turang kimbakila na nduin lenga itu na lomai kimani. Oni sarabo ni kilava mata. Yendonga na ka kimami kila na kabini kuwa. Sambole baka toto bata na nema mimbola ena nomuni vosa. Kiresa ka turanga na mana. Ni ve mboli mane vate uni kunia vosa nga yado na mbola. Sa mausa kana koloni kuwa. Na nomuni vosa ko kaya pola bermei periwe ngata kukua mudunga na selu batiro. Nomuni vosa me mboli kabo na nomai kimami kuwa. Me kemami pakambota na dina. Me kemami talai raro na dina kemami rongoto bata ni kuwa. Kakem kiresa ka turanga ni mboli kabo na nomai kimami. E te waka na yalo waka lewe, na yalo kila ikemuni, na yalo tale taka, na lotu ve kemuni. Na wale uturanga na wewe kani wo na mbula wo. Oni na pakatarani kemisa lakumai na nomuni ruku ni kobel tai na kabini kuwa. Ka kemisa ngome na pakambota na isuli na loma. Na nomuni ndrasa andabe na kilo. Esa waikina na imami lewa loma. May na taka sakani mati meron kemami garabi kemu. Na wale uturanga na yalo ersandolabi kemuni. Masula kirto keda na tiku ene bata ni vengarabi ngwana kabini kuwa. E vebu vale kito di mata takamai. Sa maso na kaloni na tengomi tiku na kuspele siang ni wuti rawa. Na tuku vinaka ni ngoni turango chisu kina na vipang bulai kibi kima. Na walewu na yalo ni vebu sochi na yalo ni veti ngomi. Keme sa laku mai me vakanga na ngoni dindroi. Kake misalkan do wata kake mo research ta ni ko victim ni kema mina ia kala ko vita mai kema tamai kema mi lo mala na wale na no misaro wata ni mami masu na wale na yalu veti go mi kena vebu soti kem sa tundon do en vakam bauta na kabini kuwa kake mo ni katal nga turanga kema misalu vemu ni kema misaya yalo sabsawa sa ne mami na mbola ta mundu en veve kan kema misa se mata wata ke kemu ni kuwa era dawi kala o kem sabagador. Na wale una no muni sarong tani mami masu. Na botiko na vanu nui na vavi bina na va mundu o. Na voi moli be kemuni turanga chisu na ne mami bamu. Amen. Amen. Boleh berdoa. Amin. Ameni mnafanya tentang sitabu naka. Na kami gusto sa kanalo ni Songo ni na kabinaka ni kuwa. Talatala o musiki kami sa juga na kabinaka ni kuwa bikitu tada nito bosa ni babi na bina. Na sa walewu
na kavivi na kongo na bali una nomni vosa mbula kia misa bagi bata kine na kavivi na kaniko ka kitu bambauta kimo mi bambauta na kavivi na kaniko nomni vosa ndondanga ni vosa ndondanga kone mai wasea kana dine kina be kiba kana to barra matakra ni mamisala na vura mbutongo mikima misala bata kina ngoni turango Yesu Kristo kasani tu mas talanga tala ni na sumputika community na vidingubi nonda kalumbula mendlinga ko watiko linga kanga na kena tu sana kitiko na loma ni kalu ki weekend na kavina kali kuri manitiko sumpukira na turani tala mendokto ni to wasa ni babi na ki weekend ni awasakana kelele ni tigo sumpusaka na luni songoni na kavina kali kwa o mai do sa tal tuno go wasa ni babi na ka weekend to na kavina kali kwa na savale una nomni ikiza nomni ngauna nda mai te wini singa tamo bata kina na kavina kali kwa menda mai rongo na vosambola ni kalo anda sama iboka bata kina na kavina kali kwa na ve ibano soko ni sama tu mai kina via sai biti na via sai vura na kavina kali kwa inaka savale na nomni sama tu mai na kavina kali kwa kasani Tomasu mena sombuti kenda wata tikeliti kona loloma ni kalau kabaka wasibi na vitu beri nalo tambu kia nondambula enda na marutaka na singa tambu binaka ni kuwa singa tambu na singa ni mataka kame na bilu itakitu nalo tambu kia nondambula imani tigo sombukina na leni songoni na kabinaka ni kuwa enda chunu kwa binaka vikem ni sabasakana kina leo dasa ningule da vira talagira na sama cuma na bata ni bola mata kina barong tuma na YouTube baba kabine na tagi kem ni telanga na kabina kan ko na valeu no muni sulana no muni ngauna muni bagarorong mai na kabina kan ko sa ngusuni babine na ka tiani kina kiwi kem ni na kabina kan dai Abi abana numi ngavo, abana numi kedanga na ukuni mataka, manda porkaramu, na tegu butel tiko na lima na kaloko, sekonda mai, kena mai wasi chubi kenda, na nonda Sabbath school lesson, na mother ongo, kana va kai tabi tukina, na kurang kasini buli na bitalai, dengan tamana. Kausa tikenda juga na mataka lima na kaloko na ngoni viti anda sema iwakalele biasa wuro di tiku mai kina lima na kaloko mataka leni mataka ingai sema tale mai rovuli na vosa ni kalu nonda mai breda bata nonda Sabbath school lesson na madako di tiku sambukin na biya kanlo mani na kavina kanikuwa na bongi nikuwa na sot nonda satun go vosa ni babi binaka sabasakana kelele mo de to comanda